All right, more we'll come up for the enter the next paper now, and the Daily Trust newspaper. I have many similar stories for the Guatori the for the Daily Trust newspaper. It's a Kanu uh, governorship polls inconclusive, next says. Uh, APC wins Kaduna, Boronu, Zamfara, PDP victorious in Cross River. Delta and Imo State. You can see pictures of some governors who don't enter there Nasir El Rufai Kaduna, uh, Umar Zulum for Boronu State, uh, M. Mr. Idris uh, Zamfara, there uh, you go see Ifa Yoqua for Delta State, and then uh, Emeka I Ihedioha for Imo State, and then of course Ben Ayade, Cross River State. Uh, the graph, of course, as everything to go underneath there. The but you could uh, bottom right, the one I don't want to pick from page three, an uh, trial to hold daily. ah uh, so cct dey roll na because of all this election thing we don go forget say oga and oga still dey stand trial mm -hmm. now now they don talk say he trial na every day. na every day dem go go they wan do the vote. thing sharp sharp. Mm -hmm. they no wan waste time. you know say election been give us like two weeks. Mm -hmm. first the postponment mm -hmm. then. then yeah, the real election and election mm -hmm. you know politicians need to face. Uh, election now wey election don finish uh, make him go face uh, the case wey be say dem knack on top of him head. Mm -hmm. but like i dey always dey talk for here yeah, pipo go always see different sides to matter. Those wey go talk say the reason why uh, he dey go there na because of say and those wey go talk say the reason why he must go there na because of say but important thing wetin Nigerians need to do na to lis ten to every side mm. and think well uh, think, and wetin we dey think na say we want country wey be say irrespective that is e no matter the office wey person dey if he do something uh, he go answer im mama name but we must to dey follow wetin dey inside our law make we no be like lawless people by the time we no dey follow wetin dey inside our law na there na im problem go dey but importantlny uh, nigerians need to understand saywhen uh, two elephant dey fight no yes. be grass o so, mm. not be grass because if you be grass you go suffer just be fine flower mm. wey dey one corner wey be say as breeze dey blow you just dey shake dey uh, shake your self because if you be grass na you go suffer well well and, we, we. and some of these quarrel wey dey happen between them e uh, go dey open new new chapter uh, but the important question we go ask na say we dey learn from all these things. Free, them, so we dey use am fit hold dem so dat wen e reach for dem to come kneel down for our front dey beg us say abeg put us for there na we be the way forward we go tell dem say eh, sey you go do am like this make e benefit us if you go do am why not if you no go do am abeg go house go rest. abeg go house go rest oh no be lie. to enjoy more of these our ogbonge videos wey you just watch press this button to suscribe on top of our youtube page you go love am.